Yeah. 91 տարիներ առաջ աշխարհի մարդկութեան դէմ գործուած է աշխարհին առաջին ցեղասպանութիւնը։ Թէեւ երեք սերունդ անցած է այդ օրերէն, սակայն մենք երբեք չենք մոռնար եւ ամէն տարի պիտի չդադրինք յիշատակել այդ ահաւոր եղեռնագործութիւնը, որ կը կոչուի 20-րդ դարու առաջին ցեղասպանութիւնը, հայոց Մեծ Եղեռնը։ Սակայն ցեղասպանութիւնը միայն տխուր յիշողութիւն մը չէ, որ արժանի ըլլայ միայն կարեկցանքի ու աղօթքի։ Ցեղասպանութիւնը մեծ եւ անդառնալի կորուստներ պատճառած է մեր ազգին եւ մեր հայրենիքին, բոլոր տեսակէտներով։ Մենք, երիտասարդ սերունդ ըլլալով, ոչ միայն կը գիտակցինք այս բոլորը, այլ նաեւ մեր մեծերէն, մեր արեան մէջ ժառանգած ենք անարդարութեան զոհի հոգեբանական ճնշումը։ Գանատայի այս հիւրընկալ ափերու վրայ ստացանք հայեցի դաստիարակութիւն։ Մեծցանք հայ, քրիստոնեայի հոգիով եւ հայրենասէր ու ազգասէր ըլլալու պատրաստուեցանք շնորհիւ մեր մեծերուն եւ Ալեք Մանուկեան վարժարանի կրթութեան։ Այսօր օտար երկիրները տարուէ տարի կը հասկնան եւ կը ճանչնան հայ ժողովուրդին հանդէպ կատարուած 1915 թուականի աղէտի մեծութիւնը եւ այդ իրականութիւնը կ'ընդունին որպէս ցեղասպանութիւն։ Բնականաբար, մեր ղեկավարներու նուիրական ճիգերով ու անվերջ աշխատանքով է, որ կ'իրականանան այս բոլորը։ Մենք, որպէս հայ երիտասարդներ, մեր դերը ունինք այս ուղղութեամբ։ Մենք հաստատամտօրէն պիտի հետեւինք մեր ազգին առաջնորդներու օրինակին եւ արդար պայքարին, հասնելու համար ճշմարտութեան եւ արդարութեան յաղթանակին։ Կ'ուխտենք ամէն ջանք գործադրել յաղթահարելու համար թրքական խարդախ ընդդիմութիւնը, որպէսզի մեզ յանձնուած արդարութեան եւ ազգային իրաւունքներու պայքարի ջահը հպարտութեամբ եւ պատուով տարած ըլլանք աշխարհի բոլոր հայ երիտասարդներու հետ համատեղ։ Եւ այն ատեն պիտի փաստենք, թէ որքան կը սիրենք մեր ազգն ու մեր հայրենիքը։ Ով հայ, ուր որ ալ ըլլաս, խոնարհէ գլուխդ անմեղ զոհերի յիշատակին։ Խունկ ու աղօթք նահատակներու սուրբ յիշատակին։ Շնորհակալ եմ, Մարիանա։